Sister Enama Gift, koyọ o, ọbokhian o. Happy New Month. Brother Abusọmwa, oh, Constant Abusọmwa, koyọ, ọbokhian o, ọbota o. Wa ya bẹdẹ nẹ o, Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbo erha mwẹ, Ẹdo ne ẹvbo iye mwẹ, wa bẹdẹ nẹ, wa bokhian o, a vbe rre, a vbe do wẹ ọghe Ẹdo, ibota, ibota ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, kpọnmwẹ Osanobua ye Ẹdo nẹ, ẹhẹn, ya ye uwa hia maa, ke baba ke iye, ke etẹn, ke etẹn ni kpẹ etẹn ni khuo. Ya ye uwa hia maa, egberran uwa hia. Ẹhẹn, a vbe kpọnmwẹ Osanobua o. Na ọre ikpẹdẹ ne okaro, uki ne ugie 2 ọghe ukpo na. A vbe kpọnmwẹ Osanobua na rhie ẹdagbọn ima vbe do sẹ uki ne okiekie ọghe ukpo na. Ẹhẹn, a ru ima vbe sẹ ọna nẹ, Osanobua ne ọ vbe gie a ru ima vbe sẹ ofuọmwẹ ọghe uki na o. Ẹhẹn, ukpo na te ọ ghi rrie na, Osanobua ne ọ vbe gie ima la ukpo ọgbọn na, a ru ima vbe sẹ o. Isẹ, vbe iyafẹ na gha obọ, erriọ nọ, wa bọ khian o. Ibota ọghe Ẹdo a ye na. This is Edo Ibota, Edo Mulli Folklore Gathering. Welcome everyone to the show of today. Amen. We pray now to start. Wa gia na erhunmwu o. Iyan mwa ne Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osa ne erha mwa wẹ ẹse na vbe do rhie ima sẹ ẹdẹ nẹ, ẹ na ya do ka ukpo emwi ukpu. Ẹhẹn, wẹ ọ rhie ima do sẹ emwa wẹ ẹse. Ma vbe họn nẹ ukpo ọgbọn vbe dee, a wo ne u vbe gia ru ima sẹ ọfumwegbe, ima ya yẹn, Alao odaro ima ne Ẹdo wa vbe ya yẹn oghodọ ne ugie. Sangbe mwa ru ẹmwẹ ne ima vbe ru ẹre na, ima vbe miẹn yin ma ghọghọ vbe dagbọn mwa. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, isẹ. Wa bọ khian o, wa bọ khian o. Ẹhẹn. Eniwanrẹn ni rre owa, eniwanrẹn ne tota vba, wa bọ khian, wa ru ẹse wẹ na rre. Ẹhẹn. Owa ni ma gba ru, uwa i wa vbe bun wa, Enọma Gift, wọ ka rre, Abusọmwa, wọ vbe rre, wẹ ẹse, Constance Abusọmwa, okay. A na khin ọ wẹ Annoyed Beach. Annoyed Beach, ọ bọ khian o. Koyọ, koyọ, koyọ. Ọtẹn ima Osunde, ọ bọ khian o. Ọ bọ khian o. All right. Let's pick up our phone and call other people to join us. Call other people to join us. They will enjoy it and we'll learn together. Ẹhẹn, wa ya tie oku dan na ya tie ihwo mwa, avbe ọtẹn ima, avbe ọtẹn ima na do deba ma o. Ẹhẹn. Along the way, we have to do a show for I Like It, and then do I Like It and do a share, so it will go round the world. Amen. And if you have not subscribed, please subscribe. Okay, the more we do this, the more we are together here. So we need more numbers. We need our people to understand here about what we are doing. Ọ dia tie ẹvbo rre o, na vbe rhie emwi ne ima ru na rhie ima, a rhie ima ne agbọn a dẹghe. Okay, today is a new lesson. Ọ vbe ima vbe mu rre na o. Kaka mu wa wẹ uki a gba, ma i vbe ru emwi ọgbọn. Ẹhẹn, ne do a emwi ọkpọkpọ ma wa ru. Uki ọgba na, uki ọgba vbe la na, ma na vbe ru emwi ọgbọn na, na ya zẹ guagua, na ya zẹ guagua. Ẹhẹn. Ifiẹmwẹ, ifiẹmwẹ ọghe Ẹdo, ifiẹmwẹ Ẹdo vocabulary. That ẹmwẹ ma ba ne Ẹdo ta ma zẹ. Ẹhẹn, na a vbe ru ba ẹre. Ifiẹmwẹ ọghe Ẹdo, wẹ zẹ ne ọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, ma ghẹ gbọn, agbọn eha, agbọn enẹ, a wẹ ne uwẹ zẹ ne ọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, a ya ru emwi, a gha zẹ ne ọ gba ẹvbo nẹ, a ya rọnrẹn. Ẹhẹn, wa hia rhan yọ, rhan yọ, ekhọe yọ o. Ẹhẹn, wa bọ khian o. Ẹgiẹgiẹ nọ o. Ẹgiẹgiẹ nọ, igbe ma ru igbe. Igbe ni a dia ghe vbe na ya fuan, fuan, eveva, eveva, a ya ru dọdọ dọghẹ. Wa mu egbe o. Ẹhẹn, wa mu egbe o. Ya ma. Ọna wegbe. Ego! Ego! Rhie ọdatọ. Akabọ rhie ọdatọ wa rẹn o. Ego! Ọyẹ! Emwi ne a kun gie aro otọ vbe ẹvbo ukpukpu. Ego! Ọyẹ! Emwi ne a kun gie aro otọ, aro ọghe otọ vbe ẹvbo ukpukpu. Ego, ego. Iye agbọn yi wẹ ize nọ ẹmwata vbọ. Vbe ukpogieva. Emwi ne a ya ru ọbafi, ẹre nọ ra. Ne ukpogieha. Ehe ne a viọ iyan lẹre yi. Ọkpa vbe eha na ẹre nọ, de nọ khin vbọ. Ego! Ego! Ka obọ ghẹ ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Ego, ọre igbaha agbọn ẹvba, igbaha ne agbọn ni de nọ khin vbọ. Ego. Ehe. Eni wan ni rre owa, wa be vba ro, wa bi tota o. Ẹhẹn, ego, vbọ ego? He, ne ọ wegbe na wa ya suẹn. Na mẹ ke na rẹn, ivbi Ẹdo nọ rẹn emwi. He! Egho. Vbe ọre egho? He? Vbe ọre egho? Ọ khian o. Ma wa mu ẹghẹ yọ na, ne a wegbe. Egho. Iye eha na gbẹn ye na, de nọ khin vbọ. Ọ khian o, gori owo. Ọ khian o, gori eva. Ọ khian o, gori eha. Ọ khian o, gori enẹ. Ọ khian o, gori isẹn, gori, gori, gọn. Ọ miẹn ọna wegbe. Ai, a khian rhie egbe na. Oko mwẹ. Oko mwẹ. Ọ sẹ na mu egbe ọmọ mwẹ, egbe tisa. Ẹmwẹ wa mu rre ya na. Egho, wẹ egho, de ne do tie egho, ma ni bu ma do wan vbe ẹre. Osanobua na vbe ru ẹbẹ na vbe do wan vbe ẹre. Ma ni guan rẹn vbe igue. Egho. Ughẹ de ne ọ gba ẹvbo, a wẹ yọn emwi na kun gie aro otọ. Ẹdẹ ukpogieva wẹ emwi na ya ru ọbafi. Ukpogieva wẹ emwi na viọ iyan lẹ yi. De ne ọ gba vbe eha na. Ne okaro ọ gba ẹvbo, number one. Ọ gba ẹvbo. Emwi na kun gie aro otọ ukpokpo vbe ẹvbo. Vbe ẹvbo, dada ẹvbo, dada ẹvbo, dada ẹvbo. Ọ gha sẹ ẹghẹ ne a ya ke emwi, ẹghẹ ne a ya gua, ẹvbo i do kun egho. Iran kun wan rrie aro otọ. Aro otọ. Ọnii iran ya na erhunmwu ne ukpo na vbe ma iran, emwi ne a gha kọ, emwi ne a gha gua, emwi hia fẹẹrẹ. Otọ Ẹdo a na ruẹ. Iran vbe ruẹ vbe Bible, a ya rinmwian Osanobua ne ọ fiangbe emwi na na winna ukpo na. Egho. A i gbe ẹre. Constance Abusova, one, ọ gbe ẹre. Hai! Ovbi Ẹdo. Edọma Gift, one, ọ gbe ẹre. Hai, ya, ya. Anoint Beach, Anoint Beach, wa i te dia do wẹ ma wa o. Wa i te dia do wẹ ma ma o. Ọ vbe gbe ẹre, ọ gbe ẹre, oko mwẹ. Iye ra, iye ya wa mu egbe ẹre ra, a wa ya suẹn. O wa viọ obọ ne iran o. Ọ vbe egbe kpẹre ne iran o. I ma ya gha miẹn ọmọ nọ, egho, rhunmwuda ma ni vbe diguẹ. Vbene a ru emwi ni hẹ, te wa rre do, ọ be wa o. Irẹn vbe rre na tie igho, na khian i tọ ni, avbe yọ ni danmwẹ ima ẹdẹ ọvbehe. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee. Ada. Igua i rrie na, ẹ ti igua ya vbe sotọ na, ẹhẹn, ọ ya vbe sotọ, ughọ na nian o. He! Ughọ na nian o. A ghi le ubi sẹ ada rae, ada o. Iye ha igbọn yo, de nọ i khin vbọ. Ada o, ada ne ubi, ada ne eha, ada ne isẹn. Oko! A ghi le ubi sẹ ada rae, ada o. Iye ha na gbẹn na, de nọ gba vbọ. Ada ne ubi, ada ne eha, ada ne isẹn. Ehe, Ẹdo, ẹgiẹgiẹ. Eni wa ni rre owa vbọ ye. Vbọ ye ria, oya ba. De nọ i gba vbọ, iye ha na gbẹn ye na. A i le ubi sẹ ada, ada o. Ada nẹ wa, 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 wa. Ada o, wa, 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 wa. De nọ i gba vbọ. Ho! Iguẹ vbe sotọ. A le ubi. Ẹdo na wa le ubi sẹ ada, ada o, wa, wa, wa. De nọ i khẹke vbọ. Egbe wẹ iran. Egbe wẹ iran. O! Ada o, egbe wẹ iran. Ọ khian o, gori owo. Ọ khian o, ọ khian o, gori eva. Oko mwẹ. Oko mwẹ ghẹ ka obọ zian oyọ. Ọ khian o, gori eha. Ehe, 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 a khian o. Ehe, emwa ne ọ ma le ubi, ya, ọ dan ba emwa ne ọ ma na le ubi. Eo, ọ khian o, gori eha. Ee, Ọ khian o, Ogo ye nẹ, ọ khian o, Ogo ye isẹn, ọ khian o, ọ khian o, oho, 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 o, going, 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 gone. Hey! Iguẹ. A na ru otọ na. Iwan nọ. Ne ya lubi. A wa lubi sa ada, ada o. Right. Number 2. Ada ne eha. Ẹ ada ne ubi, ẹ o. Number 2 nọ, ada ne eha. Ẹ ada ne isẹn. Ẹdo ẹ ya lubi, ada ne eha. Ẹ emwa ne ọ lubi na lubi, iran lẹga iran lubi vba. Iran kevbe akpa iran vbe ubi rrie, iran vbe a rrie ọvbehe. Emwi a rre ọghe Ẹdo na kha na tie, a rre na tie culture, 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 ẹ a ta na. Ọghe o. Ibi ọmwa ni ma gba rre ẹvbo ebo, ẹhẹn, ne a wẹ a ru culture do wa dẹghẹ ẹre. Ne a ka vbe taban ẹre vbe nọ, a gba okotọ. Jesu wa khare ma nẹ, ivbi iyayi Osa, ma ma rẹn culture, ẹmwata. Werriegbe ta. Ayigbẹi, Abusọmwa, Ugbaiku. A i rre evbare, Gladys ọna ghi nọ. Ugbẹ, ha! Okhuo, uko mwẹ. Anointed Beach. Ọbaẹku, Anointed Beach. Edoman Gift, Ugbẹ. Ha! Iran eva. Ẹyọ bi ikhuo wa gbẹ na, erha mẹ. Ikhuo wa, erha lubi ẹ, iran ọ ẹsẹ kpia. Ọgbọba ni iran. Eo, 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 eo. Aniobọ ni ikhuo, wa ma o. Ghe na kha. Ọ vbe dee o. Ere na khin o, ere, ere na khin. Ọtẹn ima vbe ighẹ, ọtẹn gha rre emwa ban, Usunde. Usunde te gha rre emwa, wa ghẹ na da suẹn ban o, Richard. Okay. Ere na khin o, ere na khin o, ghẹ o, ghẹ. Ẹdẹ wẹ, te ikpiyunmwu ghi ra gbe ovbi ohuan, te ẹwe ne ọ so ghi ra bun wa, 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 wa. He! Wẹ werriegbe tae. Te, Ẹdo wẹ, te ikpiyunmwu ghi ra gbe ovbi ohuan, te ẹwe ne ọ so ghi ra bun wa, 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 wa. Eye ne agbọn yi, do nọ ghi khin vbọ? Ghẹ, number 1. Number 2. Oh, sorry, ma gbẹn 2 ye evba. Number 2. Ghẹ gue o, ma gbẹn 2 ye evba, ghẹ number 1, ghẹ number 2, ghẹ number 3, ghẹ number 4. De ne ọ khin vbe nẹ na? Ho! Ẹdẹ wẹ, te ikpiyunmwu ghi ra gbe ovbi ohuan, te ẹwe ne ọ so ghi ra bun wa, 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 wa. He, de emwi ne iran bun. Ọ khian o, goyi owo, ọ khian, goyi eva, ọ khian, goyi eha, ọ khian, goyi enẹ, ọ khian, goyi, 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 gọ. He, he, oko mwẹ. Iye, ọghe do a rre na, ẹ i wa nọ o. Ikpiyunmwu ghi ra gbe ovbi ohuan, ẹwe ne ọ so ghi ra bun, what? Number 3. Number 3 nọ. Ẹwe ne ọ so ghi ra bun igho, igho. Ẹ i tọ bun wẹ, ẹ o, ẹ i tọ bun obọ, ẹ o, ẹ i tọ bun izabọ, ẹ o. Ẹwe ne ọ so ghi ra bun igho. Te ikpiyunmwu ghi ra gbe ovbi ohuan, ma miẹn ẹwe ne ọ so ghi ra bun igho. Ah, eu. Aigbe. Shadow Sunday, ọbokhian ore na, hẹn. Number 3, Ugbẹe. Ha! Abusama, Ugbẹe. Norman Gift, Ugbẹe. Ọdanghinọ, Ugbẹe. Anointed Beach, Ugbẹe. Oko ya. Iran ko rre o. Iran ko rre, wa kpọnmwẹ ni ivbi Ẹdo. Oh, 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 oh. Dẹvbo vbe ne ọ rinmwian, erha vbe nian na, ẹrọ. Ọ wẹ egbe kpọnmwẹ ni ivbi Ẹdo. Ah! Ọna ghẹ do ne ọ ba ye. Ọna ghẹ do ne ọ gu ima. Eo, wa wẹ sẹ ivbi Ẹdo. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ho, ho. Ee, ho, ee, o, ee, o, o, ee, o. Okay, ghẹ o. Ghẹ. A i ye ọna gbe iku vbe ore. Emwi na viọ ye emwa, ọkpa rrọọ ne a ya gbe iku vbe ore. Uvẹ re. A i ye ọna gbe iku vbe ore. Rhọkpa. E time wa. Ne iran ma wa re. Vbene okaro. Vbene ukpogieva. Vbene ukpogieha. Vbene ukpogienẹ. He! De ne ọ ghi khin vbọ ne a ya gbe iku vbe ore? Oko mwẹ. Eha vbọ a ya gbe iku, a ya ku, a kpe ma gha gbe, digidi, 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 ọkpa vbọ. A i yọ ni gbe iku, de ne ọ ghi khin vbọ? A i yọ na gbe iku vbe ore. Ọ emwi ukpo nọ o, ọ iguẹ nọ o, iku na gbe, de emwi ọkpa na gbe emwa na ya gbe iku vbe ore. He! A ya gbe iku vbe ore, de emwi ne ọ khin? Ne I ke a ya gbe iku, ọ khian o, goyi owo, goyi eva, ahan, goyi eha, ahan, goyi enẹ, ahan, emwi na lọghọ, goyi isẹ, ahan, goyi, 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 gone. Ọ na lọghọ, emwi na gbe iku. A yọ na gbe iku vbe ore. Ukusẹ, a ye ukusẹ gbe iku o, iye ra mwẹ. Ekasa, a ye ekasa gbe iku o, ẹn? Ebuluku, ah! Ọ wẹ ebuluku mi vbe ukpukpẹ. Ghẹ ihiọn, ihiọn nọ, number 4. A ye ihiọn ku, de, vbọ ka ihiọn kan, iku na ku vbe ore. Odiọnọ, ẹya wa, Aigbe, Osunde, Ogbe, Abusama, Ogbe. Iye Wellington Ọmọegie, ọ bọ khian o, okay, ọ na wẹ enẹ, okay, e figure ma wa gualọ vbọ, u gbẹn yọ wẹ 4, ẹvbo na wa gbọn ni, enẹ, okay, gbe, Enoma Gift, gbe, ọna ghi nọ, gbe, iran hia gbe, ọkpobọ ne iran hia. Eya ma, erriọ wa nọ. A ye ukusẹ ku, a ye ekasa ku, ebuluku ku. But egbe ihiọn, ẹ o. Ọmwa ne ọ gha rẹn na. O. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn na, a miẹn ovbi Ẹdo ke ovbi Ẹdo ne ọ ma rẹn na. Ovbi Ẹdo ke ovbi Ẹdo ne ọ ma rẹn na. He! Vbe de o. Ọna, a ya dunmwu ema. Ọna, a ya dunmwu ema. Ovbi Ẹdo ne ọ ma rẹn na a dunmwu ema. Emwi na gbẹn ye emwa. One, two, three, four. De ne ọ khin vbọ, na ya dunmwu ema. Etie nọ kẹ, etie ni nọ rre evba ma wa. Wa tobọ uwa zọe. He! Ọna, a ya dunmwu ema. Vbọ dian khin na ya dunmwu ema? Emwi ene na gbẹn evba. Ehe. Ehe. Goyi owo, ọ khian, goyi eva, ọ khian, goyi eha, ọ khian, goyi enẹ, ọ khian, goyi gọ. Agbọn ya ọna, ya, ọ si ẹdẹ, ọ ma khẹke na mu ẹre yọ. Emwi ene na gbẹn evba ghẹ, ifẹnmwẹ, ifẹnmwẹ a ma ya dunmwu ema. Ẹ o, olọ, emwa eso ma ye na tie olọ, olọ na ya lẹ hin, eka na lẹ hin olọ. Ẹhẹn. Urho, urho. Ma na tie urho. Urho ni a na gbe ikhiavbọ, ikhiavbọ. Ẹhẹn. Ukpogiẹ na ovbi odo, ovbi odo, a ya dunmwu ema, ovbi odo, ọ gba ẹbọ o. Aigbe, Arnold Beach, ivbi ọnọ, ọgbẹe. Ah! Wellington Ọmọregie, ọgbẹe. Ah! Sunday, ọgbẹe. Ọnaghinọ, ọgbẹe. Abuzọmwa, ọgbẹe. Enọmagit, ọgbẹe. Arnold Beach, ọdọ gbe gbọ, baba gbọ, ọgbẹe. Ivbi Ẹdo nọ, wa gia kpobọ ni, na rhie ma hẹ. Avbe ne ovbi Ẹdo gua rhie ma, o, ọkpobọ ni ra. Vbe ya rhie ma, ma ni ma ni ivbi esi, ne ọ ke isi rre, odo ma re, odo, nene esi ne ọ rhie odo, vbe ya ma. Ẹhẹn. Emwi ọna ne iye ma ma ọna. Emwi ọna ne iye ma ma ọna. Ẹhẹn. Ẹghẹ o. Ọna, iye ya sẹ uwọnmwẹ ye ọkpan. Ọna iye ya sẹ uwọnmwẹ ye ọkpan. Emwi eha gbẹn evba, de ne iye ya sẹ uwọnmwẹ ye ọkpan vbọ? Oko mwẹ, I tie ẹre ma wa. Emwi eha a gbẹn evba, ọkpa vbọ, ẹ iye ya sẹ uwọnmwẹ ye ọkpan. I tie ẹre ma wa o, ne I do ma wa ẹre. Emwi eha ye sẹ a gbẹn evba, de ọkpa vbọ ne iye ya sẹ uwọnmwẹ ye ọkpan. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian ogoyi enẹ, ọ khian ogoyi, goyi, gọ. Ehehe. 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 Figure ma gualọ, one figure. Write it one, two, three, or four, or five. Ẹhẹn. Okay. Emwi ne iye ya sẹ uwọnmwẹ ye ọkpan, wa gia ghẹ na. Ọna eku iyẹ. Eku iyẹ, iye ya sẹ uwọnmwẹ ye ọkpan. Vbe Ẹdo, a wa o. Ukpogieva, ukpu. Ukpu. Iye ya sẹ uwọnmwẹ ye ọkpan vbe Ẹdo. O. Kẹ, ukpogieha. Ukpogieha. Uwẹn. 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 Ẹ iye ya sẹ uwọnmwẹ ye ọkpan. Ẹ ku yẹ. Ẹ, emwi ọvbehe, ẹ ukpu. Gu ma ra tie uwẹn. O, a i gbe ẹre. Wellington Ọmọregie, ọbaku. Ọnaghinọ, ọbaku. Richard Osunde, ọgbẹe. Ai! Enọmagit, ọbaku. Abuzọmwa, ọbaku. Enọmagit, ọgbẹe, eku yẹ, eku yẹ. Eku yẹ, eku yẹ na winna igai. Igai ya wọn, avbe ya rre izẹ. Ọni iye ya sẹ uwọnmwẹ ye ọkpan. Iye ghẹ, ọ lu uwọnmwẹ ne ọ na mu ọkpan, ọ ya sẹ uwọnmwẹ ye uwẹn. Uwẹn, a ya sẹ uwọnmwẹ ye ọkpan. Avbe eku yẹ ne ebo rre na, ẹ o, ne ọ fi wana wana, ẹ o, uwẹn, ovbi uko nọ, ọ ye, a do va ye eva, ọni uwẹn. Wa kpobọ nẹ do, wa kpobọ nẹ Osunde. Eo, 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 eo. Wa kpobọ nẹ do. Uwẹn. Iye rẹ ya sẹ uwẹn fo nẹ, ọ ye mu nẹ, ọ mu nẹ ovbi ọkhan, ovbi ọkhan nẹ, iran vbe gba levba esi, ne ọ lalọ ẹre, ọ lalọ uwẹn. Evba ni ọ na vbe do ewọnmwẹ rhiẹnrhiẹn. And, okay, Arnold Beach, ọ gbe gbọn ogbẹe. Arnold Beach. A vbiẹ wẹ wa. Ọ vbe gbe three, ọ vbe gbe four. Arnold Beach, yeah, oh, you really want to get it. That's good. That's good. Ọ vbe de o. Ọ vbe de. A i gbe ugu. A i rhie ugu. A i ye wawawa rẹn tọlọ wawawa. Oko. A sobọ ye egbe. A i gbe ugu. A i rhie ugu. A i ye wawawa rẹn tọlọ wawawa. He! He o, ghe emwi eha na gbẹn emwa de nọ i khin vbo, de nọ gba vbọ. I tama uwa o. I tama uwa. A i gbe ugu, a i rrie ugu, a i ye wawawawa ẹn, tọlẹ wawawa. They don gbavọ, one, two, three. They don gbavọ. A i gbe ugu, a i rrie ugu, a i ye wawawa, tọlẹ wawawa. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, ẹhẹn, ẹhẹn, ọ khian goyi enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, goyi isẹn, goyi, goyi, gone. Ọ khẹke na gbe hia ọna. Ẹdẹ wa ta gbegbe, ẹdẹgbe, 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 ẹ do ya ta. A i gbe ugu, a i rrie ugu, a i ye igan rẹn tọlọ ehọ. So, nọ i gba mwa number one. Ihiẹn egbe, ihiẹn rẹn tọlọ egbe, ẹ o ma gba. Igan rẹn tọlọ ehọ, ọnii ọ gba vbọ, number two. A i ye obọ ẹre tọlọ owẹ, ẹ o, number four nọ, two nọ, igan rẹn tọlọ ehọ, a i gbe. Ọna emwi nọ gbe, ne ọ ma gift gbe, Abusọmọ gbe, Anọ Ẹbi gbe, Ọmọrege gbe, iran hia wa gbe. Ọdọ ne sunu vbe, ẹhẹn, ọdọ ne sunu vbe lare. U vbe gbe, abi? Ẹhẹn. Obobọ. A i gbe ugu, a i rrie ugu, a i ye igan rẹn tọlọ ehọ. Ọta mẹ ibiẹka o. Avbe ibiẹka na da gbẹdẹ iran miẹn ugu ọtun iyeke owa. Big bird. Iran do khama wẹ, "Ah, there's a big bird. Right there, a big bird." Khama rẹn wẹ, a i gbe. Ọ vbe dee o. Ehe, ewu ya dia ghe ọmwa ne ọ gha mwẹ ọna o. Ee, o. Ẹdẹ wẹ, ne wawawawa khia, ọ ye Ẹdo. Ne wawawawa khia, ọdunmwẹ ema. Ere nọ. Ẹdo wẹ, ne wawawawa khia, ọ ye Ẹdo. Ne wawawawa khia, ọdunmwẹ ema. Iye eha na, wẹ de ughẹ ẹre. Wawawa eva, wawawa eva ọrre evba. Number one, two, three, de nọ i khin vbọ? Ne wawawawa khia. De emwi ne ọ khia, ne ọ ye Ẹdo. Ne wawawawa khia, ọdunmwẹ ema. De emwi ne ọ ye wawawawa. Iye. Iye. Ghẹ ẹse o, ghẹ ẹse. Emwi eva rre evba, emwi eva ni ọ ladian vbe number one, two, three. De nọ na ladian vbọ, na gba vbọ. Ẹdo ni rre owa, oko wa gu mwẹ ghẹ ẹre. Nene emwi, nene emwi, nene emwi khia, ọnii ọ ye Ẹdo. Nene emwi, nene emwi khia, ọnii ọdunmwẹ ema. Ẹhẹn, de nọ i gba vbọ, vbe hia na, de nọ i gba vbọ. Ọ khian o, goyi owo, ọ khian o, goyi eva, ọ khian o, goyi eha, ọ khian o, goyi enẹ, ọ khian goyi, goyi, ho, ho, goyi, goyi, ho, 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 gone. Eni wa rẹn rre owa, wa i kha ẹre, oya vba oko ẹ, ẹ i te do nọ ere, ọ ma ghẹ do. Okay. Ẹdo wẹ, ne wawawa khia, ọ ye Ẹdo. Ne wawawa khia, ọdunmwẹ ema. Okay. Ne obọ khia, ọ ye Ẹdo. Ne owẹ khia, ọdunmwẹ ema. Number one, ọ gba. Ne obọ khia, ọ ye Ẹdo. Ne owẹ khia, ọdunmwẹ ema. Wẹwẹ, ọ wẹ obọ khia, obọ khia, ẹhẹn, u do gha rrie Ẹdo. Owẹ khia, wẹ ọ gu ya ye Ẹdo. Owẹ ya ye Ẹdo ẹghẹ ni, ẹghẹ nẹdẹ. Ẹhẹn, a do gie uhunmwu rrie Ẹdo. Then, ọmwa ne owẹ khia wo, owẹ khia ẹre gie a ye Ẹdo, a i sẹtin khian, a miẹn owẹ khia ẹre, ọ do dunmwu ema. Obọ khia ẹre, ọ do dunmwu ema. Ne obọ khia, ọ ye Ẹdo. Ne owẹ khia, ọdunmwẹ ema. Number one, ọ gba. A i gbe. Wellington Ọmọyegie, u gbe. Gladys Ọnaghinọ, u gbe. Abusọmọ, u gbe. Anointed Bishop, u gbe. Ẹdẹ ọ kpobọ yọ gha nọ ẹbe. Ene ma gift gbe. Oya ma, iran hia wa kpobọ yọ, wa kpobọ ne iran hia. Erha uwa rẹn erha ọghe Ẹdo a, oko mwẹ, ne obọ khia, ọ ye Ẹdo, ne owẹ khia, ọ dunmwẹ ma. Ọ vbe dee o, eva kan ghi kẹ o, ọ wa da mwẹ otọ ya fo. Eva kan ghi kẹ o. Iwan na khin o, vbe iwan. Ọmwa ne ọ ma yan iye tie iye. A ma ghi wẹ imẹmwẹ ne ọ yan wa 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 mwẹ. Ọmwa ne ọ ma yan iye tie iye. A ma ghi wẹ imẹmwẹ ne ọ yan wa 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 mwẹ. Iye na ghi gbọn ye evba, de ne ọ ghi gba vbọ. Ne ọ ma yan iye tie iye. Ọmwa ne ọ ma yan iye tie iye. A ma he wẹ imẹmwẹ ne ọ yan o. I ma bu nọ dee o. I ma bu nọ dee o. Ọmwa ne ọ ma yan iye tie iye, a ma ghi wẹ imẹmwẹ ne ọ yan ye o. Go ye go, go ye eva, go ye eha, go ye enẹ, gone. Okay, ọmwa ne ọ yan iye tie iye, a ma wẹ imẹmwẹ ne ọ yan emama mwẹ, ẹ o, ẹ dọ. Alagbodẹ mwẹ, ẹ o, ẹ vba. Ọmọdiọn mwẹ, ẹ o, ẹ o. Number 4, iye mwẹ. Ma wẹ imẹmwẹ ne ọ yan iye mwẹ. Ọnii ọ gbe, ọ vba nọ, ọ vba nọ. A i gbe, iran hia wa gbe o, erha ghi nọ ọ gbe, Osunde ọ gbe, Abusama ọ gbe, Ọmọyegie ọ gbe, Beach, Arnold Beach ọ gbe, Norman Gift ọ gbe, wa kpobọ ni vbiẹ do. Oya o. Ẹ ne ọ ma yan iye tie iye. Ẹ ma yan iye tie iye, a ma wẹ imẹmwẹ ne ọ yan iye mwẹ o. Ọ vbe dee, ọna ghi okiekie vbọ o. Ọna, iguẹ, iguẹ na, ọ na dekan, iguẹ sotọ na. A gbe ọvbokhan ne uwa. Vbe o. Ọna na, wa, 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 kevbe, wa, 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 wa. A ya le uwọnmwẹ ema ọghe iguẹ. Wa, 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 kevbe wa, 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 wa. A ya le uwọnmwẹ ema ọghe iguẹ. Vbe emwi na gbẹn emwa. Ọnọna kevbe ọnọna, ọnọna kevbe ọnọna, ọnọna kevbe ọnọna, ọnọna kevbe ọnọna. De ne ọ khin vbe nẹ na? Hii! A ya le ema ọghe iguẹ. A ya le ema ọghe iguẹ. Ema ọghe iguẹ, ọ mwẹ vbene a lẹ hẹ. Ẹ i emwi hia ya lẹ. Emẹ, a ye emẹ lẹ, a ma o. A ye emẹ lẹ, a ma o, da ye emẹ lẹ. Vbe a ya lẹ, esi nọ a. Ẹ ye do tama uwa o. De na a le ema iguẹ. Ema iguẹ. Ne ọ winna vẹ ni ibiẹka na ku ye oku rre, ehẹn, a do rhie ema. Ọ mwẹ na lẹ hẹ ne ọ na winna. Wa ghẹ iye ne agbọn ye, iye nẹ na de ne ọ khin vbọ. Ọnọna kevbe nene emwi, nene emwi kevbe nene emwi, nene emwi kevbe nene emwi, nene emwi kevbe nene emwi. Goi ọ khian o, goi owo, ọ khian goi eva, ọ khian goi eha, ọ khian goi enẹ, ọ khian goi isẹn, goi goi gone. Gone. Okay. Ehẹn kevbe owo, ẹ ọre ya wa. Ọkporhu kevbe ikpoghi, ẹ wa nọ. Number 2, ọkporhu kevbe ikpoghi. A ya le mẹ iguẹ. Batabata kevbe ikpoghu, ẹ o. Batabata. Aye batabata le wọn iguẹ. Elama kevbe ebo iwo, ẹ o. Ẹ o, ye, ye. ọkporhu ni na gbe ọghọ ni kevbe ikpogi. A ya le Emiguẹ. A i gbe number 2. Iye, iran hia wa gbe o, Osunde, ọ gbe. Abusama, ọ gbe. Ọmọyegie, ọ gbe. Ọnaghinọ, ọ gbe. Enoman Gift, ọ gbe. Arnold Beach, ọ gbe. Ọ ye obọ ne iran. Ehia gba o. Wa ni ma na mu ẹse otọ. Ẹhẹn. Uzọla ne u dee, ma dẹgbe suẹn eni ọghe Ẹdo ne ima he ladian, ma he tae fo, eni ọghe Ẹdo. A he dee. Ẹhẹn, uzọla ne u da dẹgbe a khian. Ẹhẹn, wa ko yọ o. Okay, a kpobọ yọ ruẹn vbe ọ fo. Ẹhẹn, wẹ so, wa ya fẹ nọ rre, Ọnaghinọ, Osunde, Enọma, Beach. Arnold Beach, wa i te ni wẹ ma ma o. Ọnaghinọ, Ọmọyegie. Ọmọyegie ọbokhian o, ma he miẹn odẹ, wẹ so na rre na o, la gha rre vberriọ o, uzọla uzọla. Abusama o, a rre o, u yọ wẹ. Osunde, u yọ wẹ. Wa ya fẹ nọ rre, wa wẹ so. Ẹhẹn. La, a i gha ẹre o. Na ru ẹre na, wa gha ẹre ne ọ sẹ uhunmwu otagbọn hia. A gha ẹre ne ivbi Ẹdo hia fẹ. Ẹhẹn. Eni wan ni rre owa, wa rẹn ọ gha rre evba ni ban. Wa bi tota. Wa wẹ sẹ wa na do deba ma. Afiangbe ọ wa. Wa ya fẹ, emwi ukpo vbe dee, wa ya fẹ, na uyinmwẹ ne ọ ma, ekhọe ne ọ ma, ẹ ya kpọnmwẹ Osa, uhunmwu vbe sẹ ukpo ne ọ vbe dee, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ẹhẹn. Okay. Wa vbe vba o, ẹ gia te erhunmwu gie Osa. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Eni erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe ne ọ wan, Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha i tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ yọ ọkpẹ ọmọ dugie. Ọba i lobọ ẹre fo, isẹ. Ma tian, a levba na tian ọmọ ne ọba, erha mwa ogie ne Ẹdo, Ọba ẹwae, tian ma họn ọghọ ye Eko, ọ na ya tama iran vbe odọ, ọ ya ye iran rre wẹ Ẹdo, ọ mu Eko gbọ, ọ mu Eko gbọ. Ẹhẹn, ọnii ọre ẹmwata ne ọ rrọọ. U na ya gu iran tama iran ni, owẹ sẹ baba, iyo amẹ, wa tọ wa kpẹ. Ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Iwẹ ọba gha tọ kpẹre, isẹ. Wẹ sẹ na tama iran. Iran gha muan, wẹ iran gha muan. Ne ẹmwata ne ọ rrọọ wẹ Ẹdo, ọ suẹn Eko. Evba ne iran vbe ye okuo na rọkhe eban. Iran na gha rọkhe eban. Ẹhẹn, ọnii Eko. Eko is a small hut, small village. Eko ẹ gha nọ. Wẹ sẹ baba na tama iran o. Ọkhọ ni a mu ẹre erhan, mu ẹre irri, ọnii ọ ghian, ma tọghe ima ne ọ rrọọ nẹ, ma yan Eko. Erriọ ima vbe yan Ile Ifẹ. Ẹhẹn, Ile Ife nọ, Ile Ifẹ, Ile Ife. Ọnii Ododuwa. Ododuwa ne ọ gha re Ekaladerhan ne ovbi Owodo. Evba ni ọ na yin, ọ na biẹlẹ. Ẹhẹn, ọ na tama iran wẹẹ, erhiẹn iso, ovbi ogiso rẹn khin, iso kere. Ẹhẹn, iran ne do yin evba, avbe ẹtin ima vbe ẹkuẹ kevbe Yoruba iran na wẹẹ, erhiẹn iso kere. Iya, ne Ekaladerhan tama iran, ẹ iran ghi mu go. Ẹhẹn, ọ na wẹẹ ovbi ogiso rẹn khin. Wa ye ẹro, a gua gha tae. Ododuwa. Iran wẹ ne ọ die Ẹdo ne ọ do rhie gie, ọ na khama iran wẹ irẹn Ododuwa nẹ, irẹn Ododuwa. Ọ na gie ovbi ẹre ne ọdiọn, na tie, iran tie ọmọ iyan. A wẹ na te nene vbe Ẹdo, ọmọ ne ọ yan. A na gie ne ọ gha dee ne ọ do rhie gie vbe Ẹdo. Ọ gele rre do rhie gie vbe Ẹdo. Ọ i ghe vbene irẹn hẹn Ẹdo hẹ, ọ na wẹ ọma irẹn, irẹn a rhie owa ya tama erhiẹn. Ọ na mudia vbe egọ, egọ, ọ na mudia, ọ na vbiẹ evba ni, owa ya khian ẹghẹ ni, ke Ẹdo sẹ igọ ẹghẹ ni, ọ rre ẹre na ta, ọ na mudia vbe egọ, evba ni ọ na gu ovbi ni ye ọsẹ mwẹ dẹ lovbiẹ, ne ọ na do hanmwẹ ọmọ, ne a i do gha tie ẹre Ẹwẹka, Ẹwẹka ni a i do ya mu ogie ye ọba vbe Ẹdo. Wa dẹghẹ ra, wa khẹke ne ivbi Ẹdo aro okha na hia fẹ o, ọba gha tọ ọkpẹre, isẹ. Eyi ẹvbo ọvbehe gha tama uwa wẹ nian nian khin, wẹ iran wẹ iran, ẹo, iran da yi, wẹ ghi ta vbene ọ ye. Ọ khẹke ne ovbi Ẹdo hia fẹ rẹn okha na. U ta vbene ọ ye. Vbene ọ ye, ọ ye. Wẹ ne iran to ghe, but vbene ima rẹn ighẹ ọ ye, ọ ye. Ọ ba tọ kpẹre isẹ, ọ vbe hia do, ọ vbe baba do, ọ vbe iye do, ọ vbe etẹn do. Ẹhẹn, ọ vbe khian uzọla nọ dee. Ẹdẹ ya khuọ ghi vbe do uzọla, a ya gbe Osanobua. Ẹhẹn, a ya gbe Osanobua. Uki ọgbọn i vbe ye na. Ọ ma o, a miẹn egbe o, ọ vbe hia do, bye bye. Ai. Bye bye o.